Malɛ kɛ run waŋɛ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa bäŋuan ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ kä bia rɔɔdun päl piny. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 7 kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Kuɛ lɛ guic ben ɛn jiäätdɛ ɣöö ji̱n mi kui̱ci jɛ ɛn wäci gɔɔydɛ i̱ ɛŋu? I̱ wäci mi gɔaaɛ. Kɛ ɣöö mi ɛ ji̱n miŋ mi ɛ ji̱n duaar mi kui̱ci ɣɔw mi kui̱ci gɔɔy wec. La ti la̱t kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn Taban Deng Gai la ka lätdi. La ti jiäk ti kui̱ci thɔriɛn la ka lätdi kɛ kui̱cu kɛ wec kɛ kui̱cu kɛ gɔɔy wec. Kuɛ lɛ guic ben ɛ liŋ li̱th ëë ca ka̱m yio̱w ti $38.6 million i̱ ba Riɛk Macar mi ci South Sudan ka̱m raar, mi ci South Sudan liberation la̱t kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ ca̱rɛ kɛɛliw kɛ riɛmdɛ kɛɛliw. Ci wä lɛk ni puɔ̱nydɛ liŋ li̱th ɣän i̱ ca ŋä moc kɛ yio̱w ti 38 million ti wa dee Taban Deng Gai i̱ dee Riɛk Macar näk kɛ kɛ. Ɛ Taban Deng Gai kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kuoth cuŋä Nuɔɔri, Kuoth cuŋä Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon, Kuoth cuŋä South Sudan. Liŋ li̱th ëë ca ka̱m yio̱w ci wä lɛk ni puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö ji̱n mɛ ci gaak kɛ liŋ li̱th ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lɛ liŋ li̱th a ŋäc i̱ liŋ li̱th an ɛmɔ i̱ jiäk ɛ bɛ ti jiäk lät. Ku derɛ company ni ku diaal tin kɔ̱kiɛn derɛ kä gak. Täämɛ ci wä ben ni puɔ̱nydɛ nhial lɛ liŋ li̱th ëë ca ka̱m yio̱w ti 38.6 million. I̱ wä go̱r Riɛk Macar i̱ biɛ wä näk. Yio̱w ti dee lätni kɛ state kɛl kä state ni Upper Nile kä state ni Jonglei a wee wä nɔnɔ. I̱ ba kä näk human kɛl. Mi lat thuɔ̱k wut mi ci South Sudan ka̱m raar, wut mi ci liberation lat kɛ run ti 40 years. Kɛ latdɛ kɛ thuɔ̱k i̱ wa i̱ dee yio̱w ti 38.6 million i̱ dee jɛ wä näk kɛ jɛ. Kua kä lɛ guic ben kɛn cɛn kɛn ɛn kui̱ny ŋuani wɛl ci liŋ li̱th wä lɛk. Cɛ lar i̱ yio̱w ti kɛn ti yɛ liŋ li̱th wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö liŋ li̱th wec muɔ̱ɔ̱n. Ja go̱rä ganä go̱rä nyinkiɛn tin tiɛɛni diaal in ca tua̱wä kɛn tin jiäk tin ca lat ɛ kɛn. Kɛ ɣöö loc nath kä duɔl ɛmɛ kɛ cäŋ kɛ 16 kɛ next week mi wëë wä pëël in pi̱i̱th. Bi biɛ la car ɛ la wut ɛ dan. Bi biɛ la car. Bɛ liɛl yɛn diaal cu la̱th kä sanction ciɛ mɛn ca lar ɛ ɣöö South Sudan. Ba la lɔ cam gölä ɛ citizen ni bi liɛl yɛn wä kɛn diaal kɛn ti nyuɔ̱n kɛ ɣɔw ti. According to liŋ li̱th ruac ɛmɛ cɛ bi raar nɔnɔ. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ca yio̱w ti 38 million ca kä jek kä liŋ li̱th ɛ jɛn ɛ dee gat Macar wä näk. Cɛ wä ben nhial cɛ ben kä US government, yɛ US government jiök ɣän ca ŋä kɔk yio̱w ti. South Sudan ciɛ wec mɛ dee gɔaa. Ca jiök yio̱w ti luc ni liɛl yɛn jɔk ɛn jɛ ɛnɔ. Lathɛ kɛ gua̱nh ti̱ti̱. Ca kɛ lath kä mɛ la cɔal i̱ Sentry. Sentry mɛ naan ɛn ku investigation la lat kɛ corruption kä South Sudan. Ni jɛ ɛnɔ. Ruac ɛmɔ a wä lɔcdun inɔnɔ. Di rɛwdɛ a kui̱c mɛ lar ba ŋi̱i̱c rɛɛdɛ nɛnɛ i̱ kɔn i̱ cakɛ rɔ nak nɛy ti kui̱c ci nɛy kɛ ŋäc. I̱ ley mi nhian ca̱r mi ci raan kä cä ta̱a̱dɛ raan kä ciɛ raan i̱ raan bä. Wa gat ba ŋi̱i̱c rɛɛdɛ wä lɛ ruac di̱n ɛmɔ. Ɛn ko̱rɛ pay tuɔɔk kä tɔ̱ kɛɛc kä tɔ̱ puɔt kä pa̱a̱n a nyaŋ cäŋ ɛ pan. Kä nyɛ tööt. Ci ti la cɔal kɛ ciɛ man nyaŋ tëëk nɛy dɔ̱ŋ ŋuan kiɛ nɛy dhiec di ya wä näk kä rɛy tuɔ̱ɔ̱c tuɔ̱ɔ̱c mɛ ya na wä diɛl guic ɛ na tekɛ wuɔth ci wuɔth luuthni. Thilɛ kɛ ji̱th wi̱i̱diɛn. A wa gul ji̱thkiɛn ti li̱el li̱ekiɛn a yiëë ji̱th ku rac ran Nathɛrɛth na nöŋ kɛ kä ni̱kar na nöŋ kɛ kä ni̱kä. Mɛ ya nɛy la wä nöŋ do̱r mɛ ti ji̱th kɛ liɛl ɛmɛ ciɛ jɛn la liɛŋä nɛnɛ. I̱ ŋak i̱ ji̱n ɛŋu cia li̱ŋ mɔ la li̱ŋ kɛ liɛlu. Here we go. Wä nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛn ɛ ŋak mɛ cɛ gaak raan ŋa raan jiök ŋak duɔ̱ɔ̱r ti̱i̱diɛn mɛ ciɛ la li̱ŋ kɛ liɛl mɛ i̱ ŋuak wä wi̱i̱dɛ mɛ ti̱i̱di. A wa ya nɛy cuɔp kɛ dhiec ca kɛ wä jek ti ji̱thkiɛn liɛl liɛkiɛn ɛ ciɛ man nyaŋ kä dholi ciɛ waŋ. Cɛ wi̱c na lɛŋ ithin. Kä naath nɛy ti kuakä lɛ nööŋ nikä. Kä kɛn ma lual ɛ giɛr nyaŋni. Kiɛ kɛ ŋa̱ni. Wä gat ŋuc cu nɛy te riɛk in ca nɛy wä nööŋ nɛy ti ci nɛy kɛ ŋäc. Well, cikɛ their face. Kɛ cikɛ dee mɛ cuuth ro̱l yɛ mɛ nyaŋ na ro̱l yɛ waŋ dɔɔk naan ba liɛl yɛn ŋuɔth kɛn diaal kɛn ti thec ji̱th. Ti ji̱thkiɛn liɛl li̱kiɛn, ti ji̱thkiɛn jiöknikiɛn, ti ji̱thkiɛn jɔɔtdiɛn, ti ji̱thkiɛn ciöknikiɛn. They will never survive. Dhɔr ciɛ waŋ dɔɔk. Ro̱l Gaa-jiök cikɛ bi survive. Ruac ɛmɔ ni jɛ ruacdan ɛ go̱o̱r wä bä la̱r yɛ kä bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛn ɣöö ca nɛy ti ti ji̱thkiɛn liɛl li̱kiɛn ca kɛ näk kä tɔ̱ puɔ̱t cäŋ ɛ pan. Wa Yecu Kritho ran Nazareth, what is going on here? Ɛŋu yɛ tuɔɔk ciën ɛmɔ? Mɛ yakɛ lɔ nöŋ jur mi kui̱n ɛ thar ɛmɔ. Ɛn jɛn mɛn dɔ̱diɛn ɛ advice kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ni kä South Sudan. A wä röl ti kɔ̱kiɛn la̱rä ni yɛ ɣöö yɛn wuni. Canɛ duec mään canɛ jɛ päl. Wurɛ ciekdu mi nhɔk jɛ cu ciekdu duec. Cä bi lɛ ruac kɛ nɛy ti te kä US, ti kä Europe, kä Canada, kä America. Kɛ ɣöö they know what is going on here. But ɛn bä ruac kɛ yɛ yɛn nɛy diaal in te rɔ cieŋ ɣä wuni cuanɛ män gan, cuanɛ man gan, man gan kɔ la dua̱cnɛ baŋ. Kɛ ɣöö ci raan ciekdɛ diaal dueec cɛ gat mi tɔt. Kɛ yɔp bi wä loc kä jɛ wi̱i̱ duëël kɛ jɛ wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Derɛ kulɛ gɔaa di ruac ɛmɔ. Kä bi jɛ wi̱i̱ a kuɛth kɛ kueth mi jiääk mi ci rɔɔdɛ lot. Nɔmɔn ɛ mi la cɔal kɛ ca na kuɛth ɛ mi kuec kɛ luɔtdɛ. Jiäkɛ. Ɛ? Nɔmɔ cärɛ kɛ lam la yɛ a na lam. Kɛ ciökdi mi gɔaa bi jaa kuɛth liɛlɛ kä kuɛth yɛ thaarɛ kä kuɛth yɛ thi̱n cɛ rɔɔdɛ lot. Kuɛth jɛ lär kä yɔp bi wä tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Kä duäc jɛ kɛ kuay kɛ dep kɛ jiath mi di̱i̱t mi ca dee duäc ram mi human being. Ani kuay ɛ luäk yɛn ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ diaal ni te kä South Sudan wuni kuanɛ jɛ pälɛ nɔmɔ. La ba ruac ni yɛn i̱ man gan ku bia lat ɛmɛn ci dueer. And then bia loc dueer lun ɛ gɔaa. Laŋä yɛ kɛ ciöt Yecu Kritho kɛ ciöt Wundaaŋ kɛ ciötdun yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ kua duäc mɛn päl kä South Sudan. Ɛ na la ruac ɛ bɛ wä lɔc nath ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Ɛn bä nɛy da̱ŋ ŋuan, nɛy da̱ŋ ŋuan bä kɛ la̱t tɛ lɔaac, nɛy da̱ŋ ŋuan bä kɛ la̱t tɛ lɔaac ti ci lɔcdä tɛth kɛ kɛ cikɛ yio̱w yɔr piny kɛ Naath International Radio America. Bɛ tuɔk kɛ wut mi la cual i̱ Tut Puɔ̱t Diɛt mi ci rɔɔdɛ pär mi̱th ɛn ɣöö jɛn bɛ yio̱w ti kuɔrɛ yɔr piny kɛ pay kä Naath International Radio. Tämɛ jɛ ku thoŋ tekɛ kut da̱ŋ rɛw ɛn nɛmɛ pay ɛ ci wä kɛn pay ɛmɛ Tut Puɔ̱t Diɛt kä Thiäŋ. Cikɛ Thiäŋ di la cɔal kɛ Thiäŋ Baar kɛ Thiäŋ Ciɛn Ta̱a̱r. Thiäŋ li̱t inan in culɛ cuc mi yɛ dee pɛri kä la i̱ dia kuɛt i̱ tëë ta̱a̱r rɔ̱diɛn. I̱ cikɛ Thiäŋ Ciɛn Ta̱a̱r i̱ kɛ Thiäŋ Ciɛn. I̱ mi ni cikɛ Thiäŋ Baar i̱ kɛ Thiäŋ Ciɛn Ta̱a̱r. Tut Puɔ̱t Diɛt, my best friend, man Nyadim, I mean gua̱n Nyadimɛ kä gua̱n Cäŋkuɔth. Ci lɔcdä tɛth Tut Puɔ̱t Diɛt, Tut Puɔ̱t Diɛt jath dhɔr mi la cɔal i̱ Hawaii. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Ɛn bɛ nyimaani Regina Nyibol, nyimaani Regina Nyibol. Ëë pay moc kɛ fundraising party cäŋ ɛ pan kɛ kui̱ ruɔ̱kädɛ. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ message ni diaal den cä ka̱m raar kɛnɛ nɛy diaal den ci wä. Gua̱a̱th fundraising ɛ. Kä nyimaani Regina Nyibol cɛ yio̱w di kut da̱ŋ rɛw kɔn yɔr piny mɛni ni tëë kɔn. Tämɛ cɛ yio̱w di kut da̱ŋ rɛw nyɔk kɛ yɔr piny. Regina Nyibol cɛ yio̱w nyɔk kɛ ka̱m raar ɛ yio̱w ni ruɔ̱kädɛ te la̱t kɛ tɔ̱. Regina Nyibol. Ci lɔcdä tɛth gurä. Thank you very much. Kuoth cuŋä ci bi li̱w Nyibol. Bi tëk bakɔ ji̱ go̱r yio̱w. Ɛ ba jɛ moc kɛ ruɔk. Whether wa ka̱m ni ruɔk ci bi rɔɔd a yiëë lat mi go̱o̱r nɛ diaal ɛmɔ. I will give you one. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ yio̱w ti ci nyɔk kɛ yɔr piny. Ci nyiec Regina Nyibol ɛ yio̱w di kut rɛw nyɔk kɛ yɔr piny. Kä Naath International Radio America. Ɛn bɛ nyimaani ka̱n ŋa̱c Biɛl Bicok, nyimaa thok kä ji̱ Ca̱a̱ny Bok kä Ciɛɛn Ca̱a̱ny Bok. Nyamɛ gɔaa, nyamɛ beautiful. Ɛn ji̱ cuŋ rol Gaa-jiök. We welcome you, my friend. You are the beautiful. Ka̱n ŋa̱c Biɛl Bicok kä Ciɛɛn Ca̱a̱ny Bok. Dhɔr in di̱i̱t kä Jokɔw. Cɛ yio̱w ti $100 cɔ kä yuɔr piny. Ka̱n ŋa̱c Biɛl Bicok. Ɛn bä my uncle, bä my uncle ni Samuel Thogrik. Samuel Thogrik Com. Cɛ yio̱w ti kuɔr yuɔr piny kä Naath International Radio America. Thank you very much, uncle. Ti kä kɛn go̱o̱r ɣöö bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. A wa ci ciɛ waŋ nɛy ti di ji̱th kiɛ li̱el li̱i̱k kiɛ näk. Ɛ ɣän ci bɛ rɔɔn bul. Kä Naath International Radio America. Here in USA.